Hvalaskoðunar fyrirtækið Ambassador hóf nýlega að sigla til Grímseyjar í svokallaðar Arctic Circle Express ferðir eða heimskautsbaugur með hraði. Silt frá Akureyri til Grímseyjar, farið yfir norður heimskautsbauginn og farþegar fá tækifæri til að skoða hvali og hina ýmsu sjófugla. Við fórum í siglingu til Grímseyjar og ræddum þar við Magnús Guðjónsson, framkvæmdastjóra Ambassador. Það svona, var nú alltaf draumur bara alveg frá því að við byrjuðum með þetta fyrirtæki að búa til einhverjar ferðir hérna til Grímseyjar og svo kannski var það í rauninni ekki mögulegt fyrir að við fengum þennan frábæra bát sem hérna. Ég, það náttúrulega langt frá Akureyri til Grímseyjar, þetta eru einhverjar 52-53 sjómílur og þú þarft aflmikinn og gangmikinn bát til þess að geta farið þangað að þú ætlar að gera þetta á einhverjum svona skynsamlegum tíma sem að túristarnir hérna hafa til þess að eyða í svona ferð. Þannig að möguleikinn skapaðist þegar við keyptum þennan bát núna í desember í fyrra. Hversu hratt fer báturinn? Báturinn fer ansi hratt, hann fer svona í sjómílum eða hnútum, þá erum við að fara þetta svona 25 til 27 hnútum, fer svolítið eftir hvernig straumarnir liggja, en það mjög algjent svona 26,5 hnútur hérna á leiðin út, það eru svona rétt 50 km hraði á klukkstund. Hvað það við Grímsey sem fær fólk til að sækja hingað? Ja, Grímsey náttúrulega mjög sérstök og þetta náttúrulega eini staðurinn á Íslandi þar sem þú getur komist á heimskautsbaug. Heimskautsbaugur liggur hérna í gegnum eyjuna og það eitthvað svona dýnamískt og ég veit ekki eitthvað sérstakt við heimskautsbaug sem að fólki finnst. Og fólki finnst mjög merkilt að komast norður fyrir heimskautsbauginn og það kannski það. Nú þetta auðvitað samfélag hérna sem að margt sérstakt. Þetta er harðbýli eyja og það þarf svona dálítið töff fólk til þess að vera hér. Hér lifa menn á því að sækja sjóinn og búa hér og hafa gert aldir og þetta er auðvitað bara einstakt, duglegt, flott fólk sem hérna og það virkilega gaman að geta komið með fólk sem hefur kannski aldrei komið út af Malbiki og leftum að koma hér í nálaðina við náttúruna og allt þetta gríðarlega fuglalíf og að standa hér á heimskautsbaug og bara hitta fólki sem hér er. Það er kannski það merkilegasta við þessa eyju. Það nú ýmislegt annað en bara heimskautsbaugurinn sjálfur sem fólk fær að sjá í ferðinni? Já, mjög mikið. Það mjög margt í sem að við bjóðum upp á. Við erum með sko svona stutta kvalaskoðun. Við erum með förum inn á Básavíkina. Þannig að þegar við förum inn á Básavíkina, þá förum við yfir heimskautsbauginn og förum inn á Básavíkina. Þar sjáum við að jafnan sko þúsundir eða tugþúsundir eða hundruð þúsundir. Ég veit ekki hvað það mikið af fuglum þar. Allar tegundir af sjófuglum og hvítir og svartir og mikið magna lunda. Og þetta náttúrulega einstakt að koma þarna inn á víkina og horfa bara upp í klettana og hamrana og sjá allt þetta líf. Fólk fer hérna í land, það tekur hérna á mótið í manneskja sem að þekkir eyjuna gríðarlega vel og hefur stúdirað hana mikið og leiðir að hér um þorpið og segir frá eyjunni. Við förum upp í félagsheimili og þar taka konur úr kvenfélaginu á móti hópnum og gefa þeim alveg einstaka fiskisúpu sem að hérna, já, það er enginn sko sagt neitt annað í mínu eyru hingað til en að þetta sé besta fiskisúpa sem mann hafi fengið og það er með þessa fiskisúpu eins og Coca-Cola og sakkertertuna í Austurríki að uppskriftin verður aldrei gefin upp. Og nú eru þeir ekki búin að fara í mjög margar siglingar hingað út í Grímsey í sumar, en hvernig hafa viðtökurnar verið? Viðtökurnar hafa verið bara alveg ágætar miðað við það að við erum að byrja með þessa ferð. Við erum búin að fara með, þetta sé ekki bara sjötta ferðin og við erum búin að fara með svona nánast mjög nærri 300 farþega í þessum ferðum og ég er bara nokkuð sáttur við það svona í upphafi. Það er náttúrulega ekki kannski komin alveg fullur skriður á traffíkina hjá okkur ennþá og á mikið eftir að bæta í núna sérstaklega þegar við komum nær í júlí og ágúst. Þannig að ég bind mikla vonir við þessa ferð. Hún er margt sérstök og svo náttúrulega bara sólalagi sem að fólk fær þegar veðrið er svona eins og núna. Þegar við erum með svona bláan og fallegan heiminn að það verður náttúrulega dásamlegt sólalag á leiðinni heim. Og það er mjög romantískt þegar fólk kemur hingað að upplifa það. Eru fleiri nýjungar á tekniborðin ykkar? Já, það eitthvað í höfðinu á okkur sko og hérna og við náttúrulega tökum núna inn í
núna 1. júli þá byrjum við með nýjar ferðir sem það sem við köllum svona Whale Watching Extreme sem 12 manna svona slöngubátur sem var verið að smíða fyrir okkur út í Póllandi splungu nýr bátur og hérna ákala vel búinn og okkar laka mikið til að takast á við það verkefni að fara í þær ferðir það er kannski það nýjasta En það nóg að gera í ferðaþjónustunni hérna fyrir norðan? Já, mikið að gera og þetta náttúrulega mjög vaxandi grein það náttúrulega fjölgar komu ferðamanna til landsins sem aldrei fyrr og allir við séum ekki að fara í einhverjar 2 miljónir ferðamanna á þessu ári eða guðum að vita hvað verða margir og það verður þetta að finna eitthvað fyrir þetta fólk að gera það verður að bjóða þeim upp á afþreyingu og sýna þeim það besta sem að í boði og við trúum því að þessi ferð okkar hérna til Grímseyjar og það sem við erum að bjóða upp á sé eitt af því allra besta sem boðið upp á í íslenskri ferðaþjónustu í dag.